Swngmung khe obono sir, tini saltamni salo hunger strike, hunger strike khlaitani o aswk hor kuthuk wngkha, tak phano se o choba khlainai takhuk bukhuk song nogo kiphilya kho. Hwnkhe tei kisa swkang chini EM Komol Koloi sir bobo belai khe tongthogwi chini khokjak, tamo update tong tini horni? Naidi, tini tabuk chwng first day ni sai tini teibo kwbangma borok nukjakha. Hwnkhe karon obono bubagra je final je thangphuru bo 28 tarigo Delhi o lam rwphuru no bo sai kwlang thangkha o stage ni simi je porjonto bo phaiyasa porjonto stage o YTF rokno barja rwi kwlang thangmani. Kintu chwng tamo nukha borokni bwkhao aswk khe hamjakmung, dophani bagwi aswk khe maya nangmung, aswk hamjakmani bagwi borok YTF simiya hwnwi tini oro TWF buma bodol rok bo haino hai chwngno borok saka, borok bo chwng bai baksano tongnai o jaga. Am bagwi borok phaijak. Tai je update hwnkha hwnkhe to bubagrani bisingtwi social media o already bo Facebook o rwi rwkha tomorrow hwnwi. So chwng bubagrani je phainani no chwng phirokmung no chwng wait khai tongo. Tai bono saklai phainai. We are expecting chwng within 1-2 days ni bisingo chini Tiprasa rokni bagwi good news hai tongo. Obono chwng sasinai hai ta. Abo ki bubagra buphuru phainai? Khwna rogo hai mano, ba maybe day after tomorrow hai ta. Hwnkhe hai phano tak chwng nasing tonglaio, bo sahornai khwna morning rokni bisingo no chwng saiman thangano bahai. Belai khe hambai. Chwng naidi bubagra or 28 o chini jokhon hunger strike wngo, aphuru no bo sai kwlangjak ok bukchang thangmani phaiphuru jeswk maya sak ang chayano tongnai, hai phano phaiphuru ang chini Tiprasani bagwi kono solution tubui phainai hinmani. Abo chwng nasinglai tongo, chwng youth rok tei TWF rok thung, Tipra Motha wngthung ba soto Tiprasa rok jara oro tongthung ba ayang nogo tongnai rok bo haino bubagra naisinglai tongo, bubagra tamo sapai chwngno ba chwngno twi tamo twi phai chwng asa khlaio. Jara tini thangmani rok obo chwng tangwi thangkha chwng saimaya, phiyaba asa khlaio borok bubagra ringini borok thangkhana, teibo chwng borokni bisingtwi khaiwi ba bubagrani bisingtwi khai chwng jephuru phainai chwng aphano bubagra tamo twi phaikha bo bubagrano saklainai chwng obo bisas tongo ta. Tiprasarokni manthai ba jekono Tiprasarok sanmung, sanwi je tongmani, bo hai sanmungno sankha hwnwi mankha hwnkhe Tiprasarokni success ba Tiprasarokni mwthangjaknai omo hai, bo hai nokni thani bo hai. Omono naidi, chini Greater Tipraland chini main target, chini demand Greater Tipraland tongnai ni tongnai. Phiyaba Greater Tipraland ni bini bising tamo, mane Bharat constitution solution bisingtwi khai chini dopha mwthangjaknani. Hwnkhe Greater Tipraland chwng naidi chwng kaisa land power ba chwng patta phano chwng rimaya. Hwnkhe chwng kaisa borokno chini ADC ha wngthung jepho wngthung chwng kaisa patta nai chini borok kwrwi borokno jaga bano chwng rimaya. So ang must be chwng nango land power. So chwng abo tei bar chwng saliya, bubagrano joto saimanai, bubagra je twi phainai, abo pura 100 to 100 Tiprasano solution ba Tiprasani pura safeguard no twi phainai chwng kha khlaio. Abo bagwino tini aswk kwdwkma chini Tiprasarok aswk kwdwkma naisinglai tongmani, ma chaya ma nwngya aswk kosto khe tongjakmani, abo joto yakni yokna bagwino bubagra tini aswk khe bini dophani bagwi bo 14 lokho Tiprasani bagwi bo thangwi tini chaya khe tini tongmani, 3 days, mane, 80 hours se kwbang kha tabuk hwnkha hwnkhe, maybe 90 rok songnai kha khwna rok bisingtwi hwnkhe. So, bini je kosto chini bai tongmani, abo chwng joto Isorok, jara Christian wngthung, jara Hindu wngthung, Muslim wngthung, Buddhist wngthung, jotono jani jani Isorno diyaimani bagwi, abo diyaimani ashirbad bai je Tiprasa thansa tongmani, chwng ang teibo koboknai, chini thansa, chini tin Tiprasa mwthang mamani poribo, chwng mote thiyasakno chwng thansa tongwi ma thangnai. Tamo thansa se joto kwplai wngo, bubagrano thansani message no chwng thiyasakno chini bwsa bwtwi phai phano, chini generation o thansani message no chwng twlangwi no borokno phwrwngwi kwlangma thangnai. Omono koboknai ta.